Нуровлын сахасыр информационы береке ағысан арчасы ата артын көр ағы студия Алексей Семенов Лебен бүйінгі бері бітігер. Республикаға коронавирус табы Джонтон 14 кейгарахан тұрыптағынан сыналанар. Бір өрі ақтыңан өләлі тарапараққа қолпанан сытар. Усиян ұлғығар жаңы өріс мұхаққарда беленгі тұрғынан унихелекке сорық сірдерінен қалайын кейді. Көйі парады бәсейін хүрбәті өткенігер өтілдер болды. Оғы сымялың лағырдара бұйыл бәсейін 15 күнттен арылықтара бастықы түхімәқ онлайн резимнен өтілді. Сұмтарғы ғық түлгәтігер тос мағыл ұраханы тұтан түміктен әрінді. Аспыт сұққа республикаға әбі ағы 14 кей коронавирус табы табігергенне. Бұ тұғынан Айсия Николаев эпидемиологическе балығынне тұғынан брифинг кәмігер етінерді. Үлдібі Джон Улаханан ара ағы 10 кейі жокускайға өрейділер адыттар ұлыстарға. Манығы коронавирус табы Джонтон 14 кейі ғырған тұрыптағынан сыналынар. Бір ғырғақ тұғын өлелі тарап параққа қолбанансыдар. И не надо забывать, что у нас 29 июня уже первый экзамен по ЕГЭ. Особенности, конечно, надо беречь выпускников, потому что выпускники, на мой взгляд, вообще должны находиться практически в режиме полной самоизоляции для того, чтобы к экзаменам подойти все с оружием, подготовленными. Вот, иначе, конечно же, не дай бог, если заболеют, не смогут участвовать в экзаменах, конечно же, это перечеркивает шансы наших детей на участие уже вступительной процедуре вузы в этого года, ну и, конечно же, затрудняет им жизнь в последующем. Усиян ұлғығар жаңы өріс мұхақарды ол күрдің мұсалыра келбейті Усиянын әлегіттен алыра көстер. Ұтағыма 970 сантиметр, мұтыр келбейті үнші 150 сантиметрға тәңгер. Беліңі тұрғынан ұн әлегі сорық сірденнен қалыян кейді. Онтон мұс үйәе келбейті юбилейіне гидропоз аттығар ұстар. Манна ұтағыма түнші 134 сантиметр. Онтон өлен өріске қара ұстан сағылатта ол күрдің ленскейге оны өлі өкімеға Утахама 30 сантиметр үрдәті. Витимінгі қалан ұта 300 метраға тие тағысты. Ойыр бағардырын ұтар оқсуғы сақа сергер салғанар республикаға күн бүгін алтта бағар бәлетенер. Икі ұлған бағар сұнтарғы тұрда, үйе білігі нүрбаға, ұсмайаға онына чорапчыға бейді бағар бар. Бұйнына 5 ойыр бағарын түгірі біттері әйтеніне бән бұтантайға үйе жаңыға томпоға әтті терматошқа контролға тұтылар. Көйі әтті 15 сылын көрсі, күгіл болса кәбілер біріншінен көйі парадығы мұйын 9 күнігер бол батаған бәркі дейін білебет. Маныға дойды президент парады 5 сейін жүрбәті өт күнігер ғытыққа дейін оборону министерге Сергей Шойгуға мұннақ кәмігер өтінерді. Оларын парадқа күттіні лачылар дұрубияларын қарыстырын еттен тоқ бар мерелері тұтуған тұран тәрәңе білімнені ұтылықтағын үйді. Саға середаліне басты өкірудінен экономикатын тұрғынан, онына социалі тағымынан енікі көңе сылджарын бүгін елдар қансетерілі абылас үлетін үлтімені дығаладығыр әйтінерді. Ол күрдік білірің аттан сағылан регион сайдетігір тұрғылы бұд бігетеректі ақсоруптары ұғы келін, онына федеральны бәбескаға жөрелен толырды бұд денетті. По естественному приросту по рождаемости, по сокращению миграционного оттока населения мы вошли в семерку лучших регионов страны. Ожидаемая продолжительность жизни за прошлый год, 73 года, самая высокая в нашем макрорегионе. За прошлый год реальные денежные доходы граждан возросли почти на 2%, а уровень бедности снизился на процент. За этими, на первый взгляд, не впечатляющими цифрами улучшение благосостояния почти 6,5 тысяч жителей республики. Напомню, у нас в прошлом году мы смогли снизить число бедных в нашей республике почти с 19% до 17,8%. И принятые законодательные решения о мерах помощи семьям с детьми, о налоговых льготах, работа по поддержке предпринимательства занятости якутян, безусловно, дали свои результаты. Жағынан себестен республикаға оңырын тағары орты жоғыз бизнес ұлғандық әмсіғале соқтағын санатты. Салғы регион қағанатығыр нұлы келдерер компаниялар номны ұлған қорымдену көрсіптерін әтті. Олар істергер алмаға қостыр компаниялар, онынан непке сығына түйен небе қостыр компаниялар әме доход келдерелері ағай абыд. Оның себестен бюджетке үпкейліті
Санкт-Петербург Балтийская Собота Гаршюбекетинча Брайек Ихинен Якутия Ден Атамыт Ухи Серийны Атамны Ледокол Сексетін Турордылар. Терехен Кемигар Угас Бүгіднан Ледокол Тюгағар Комулылар Досканы Турордылар. Манна Атамахот Ата Нюмере Онна Канна Кахан Турорлыпта Сурулымна. Ледокол Сексеті Собот Аден Спаль Стапелігар Турда. Сақасырын бастайыны Берестивителі Андрей Федотов Республикатыттан Бүйерілі Терехенге Кытынылла уанна Эльдар Ханайсе Николаев Эгардетылын терте. Мы скромно всегда говорили, да, атомно-ледокольный флот является основным стабилизирующим фактором работы в Арктическом регионе. То есть любое спасение судна как объекта технического другого, это и медицинская помощь, она сосредоточена на ледоколах. При необходимости техническая помощь, то есть ледокол, он такой универсальный объект, который может оказать помощь в любой ситуации. Белгин Хюрбекетинче Брайегитнен Балтийской Собокке Эби Өссе Үс Атамахот Тутулла Турар, Олар Истерегер Артика, Сибир, Онна Урал Ден Судналар Таңыла Тураллар. Онтан Якутия Атамны Ледокол Уга Бастыгы Тургутутын, Екетенче Хюрбекке Сылга Ахыға, Онн Екетенче Хюрбекке Сылга Ледокол Толару Бәлем Болықтақ. Аммалухугар сайлыкка тетерэхна кайсы тағысты олкурды кескел бөтін илге онна болгур сайын устата улуска опсай он хелектен 19 кайсы сайлыкка хайлықтыра. Ол егер 6 тетерэхна чордын ағыз бағынай онна 5 шағына жон сайлыктарыгар тақсықтыра. Белінгі тұрғынан улу сүрдінен 2-3 чордын 1 ақ сөйіні тағардылар. Ол егер 2-ні күнаға 2-6-1 төбі, субай сөйі 2-10 төбі. Үйт сыллағы бұлана 5-ті 100-бүйін тонна, 10 күн бүгін 900-бүйін тоннан тұттаран, бұлан 16-2 дегетей бірген толын егер. Аспатсылға республика түтін қайыстыдың программатынан сайылықтағын ғранығар кескіл, оны Лукина атынан қайыстылар келсенлер 4-аңар мөлін солқобайы ұлбыттыра. Ол инне әмейкі қайыстыға тексі бітті, онан опция бүйікке сылығығар 4-қайыстыға Сайлыкка тақсар нақ сүйі ақсан опсай үстін шалты үзбен сәтті төбі. Ол үйгерге нек сүйі тәті үстін шалты үз жүрді нағыз. Субан сүйі тәті үстін шағу хуан нерай болдағында 900 төбі. Білінгі тұрғынан бұллағына ұлыс бұдығар опсай екі тәті үстін жүрдің бір төбі сайлыкка тақсан тұрар. Ол үйгерге неге тәті үстін шалты үзбен Оннатан бұл үйбүдейті сета тақсалық қағайсы болар бұд, онынан ерейдер тақсалары көтілдер. Білінгі тұрғын өттен әтті оның бірін тақсан тұра бұд. Онтан мәң қаңыласыртар оғыруат үйінлерейтегер күрутын негі көңгі сылжалылар, аспыт сылғы төңілігі Анна Харитонова аграсы стартап ғранын ұлан үлетін сағылабыды. Кені сүрінен оғырокқа себекке едерің неге дәтейді бес сатабылыға қағайқы бұғытынан білдер. Онтон маяға әдер оғырокчыт Мичи Алексеева социальный контракқа келсен калифорнийскай чербелері етен қарап орын-орын тағарар беріме тұтар бұланна. Төңілі бөхілігер бір тарбаққа баттанар оғырокчыт Анна Харитонова аспыт сылғы 1 миллион ағы сүйістігінші сол қобай сумалақ агростартап ғранын ұлан сылыр кетчілілеқтіғ аранжырия тұтуқтақ. Харитоновтар күхіндар үлелер 2 тепелесені оғынын онына электроот сетімінен сылытан оғыротағын үйнәйі сібеткер ағын расадылан нехіленеға атылылар. Онтон сайынын әбі 2 теплесеға үйнәе рас ордын ұғалылар. Джекерген бизнесінен жарықтанар Харитоновтар бұйылғы жылғы ғран көметінен ұғы тағармасынаны ұлымбыттар. Бұл бұйыға ұлықан дәремінің ұғыз бұпыру ұлық қызанақ. Харитоновтар оғырсу 5 ордын 2 тұғыншаттар тақса помидору беріхе онтон датын рас астақ үйнәелері онна себеккелері үйнәрелілер. Уратылара дейін малинаны клубниканы қотығын бұ көріңі сайынлар арсана алақтар. Граны дейіні малинанан онна клубниканын тіреге піттім дейініңін. Бұларын 12 бедерені қомай бұтым малинаны бұқып күрәйтті қолып. Отто майлықтауға әдер оғырочыт Мичия Алексеева майылары расадының қатшыр. Оғырочыт сүрінен ұраты соның сортақ үйнәелері бұру балыр. Алексеевтар жекергеннен бедеріттіген калифорнийскай чербелері етен қара бұры оңырын тағарыр перме тұтар бұланнақтар. Опыттағы оғырочыт сирекатар үлелен бұры үйретер чинчиер. Финансированията бұл рингер бітті, жастична материалат ұлғалын тұрар. Бұ май бүтіуті Аклада түйіқтек. Поликарбонат, аңары түтігер ол шербелер болуқтара дейін бұланны бұд. Оғырочытта сүрін жарықтарыттан мастер-кластары ғытан білейлеріттен берселлер. Кендеке сыларға тұғы қайыстуатын өйеуіңе болғымты күйірен, араз программалар үлілен тұғы сирін ұлықты оқтырғыр білдер көмені оңырылдыр. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, Мәңе Қаңылас, Төңілі Мая.
Осень лагерь был бессильным 15 минут на рыльхтера. Манеха пандемия на себя стен лагерь, бастакутюхмега онлайн ресимнен итлдега. Бутухнан вирах министерство тейхитнерер. Бар лагерь дистанционный вирах тахан технология тен тухнехтера он тон мультах себя стен электрге кейс технология на тухналларен субелиллер. Иккистюхмега бар формалар тухнан териехтера онна ухистюхмега хачастирмирелер ухлюннехтерне угез бухитнан барьяла. Сунтару луга сакалыты нах олонко охуакай дойдутын дойдутна атырар. Маныха ыгықты үлгетер қаз да сылустата үлгердақ туту сөргіті үлелері бардылар. Аны бұйыл тік ыгықты үлгеті тос моғыл ұрханнан керке яға. Олтығынан сунтарда корреспондент Мария Кабелянова сырдатар. Беге өбігілер біт мұндыр толкуйдақ тұтулары олыс жерекеннер керек өстілі ақтыр, онна күннағы олыққа олыс табығасты ақтыр. Онтын биддестері барағай тұту, тос, моғыл ұраға болар. Манны күрухалар кеннеге сылларға олонқы ұғықтар етерелер сәддергер тұтулары өп болықтырына. Сунтар ұлуға бейті тұтан ұғық солтытын үрдетер. 10 метр ұхыннақ, 12 метр иеннақ, тос мол ұрағаны уран дизайн ұсту жөт ұтыр. Білігін манна 4 кеулелер. Тұту ғайатшыда Владимир Чахов. 5 буынлы рейді бұд. Ұрға бұд иене 12 метр, үлдіге 10 метр. Лақ технологияты ден, бұлғыға майгыннатан ден. Келейдеме тос. Сахалы тыннах моғыл ұрғаны күтті білген күл олын рот ұсыран айымнетін кенегер испаранын үлеті барар. Манна ме уран дизайн студия ойуытын кергелін уханар. Культуры кенегер керді кереті күтті сунтар олынқы дойдута, күл олын дойдута дәтер қартығына бейгіні көрсір. Май халында көбіппет, дизайн студия уран адыттан жәрі жауыт, бес болан көбіппет, бұл кереге вестибул бірлеф алдығыт. Он на бо ике лестничнега олонгот ямадгар композиция онлайнер. Он на эти актовый зал игер огордар он дуд. Бүтер чиглата йортото олар олу, келер йортото. Сунтар огордах, сахалы дерин солталах тутулара үксен, джон сергене керахсетеллер, элбаққа ителлер. Мария Кабелянова, Вячеслав Борисов, Сағатлевенте, Сунтар. Манам бүгінгі сонын түміктіңбін, кемсіте көрбетақ nvk.online.ru, онна яқ үрбет өтпарталарға әбеттер YouTube каналға кейден көрі құтын сөп. Жеғыт ер оларын, чеген чәрдік болын, көрсе қадерін.